Рус ишгалчылары автаны көтлеви ракет ужумларынан башлады. Харьков вилаятында ерлешкен Змеево, Днепро, Кривий Рих, Новомосковск, Запорижье ве Хмельниччина тарафларында патламалар эшетилди. En az 4 киши эле акылды, 38 киши яраланды. Ама авалар яман улганы себебинден малуматлар да топланыла. Шер, Кой касаба, евлер ве алыш-вериш мерkezlerini урмак үчүн рус ишгалчылары Каспийден 10 бомбардыман учагы Ту-95, Воронежнын Куршина вилаятынден Ту-22 М3 ве аэробаллистик кинжал ракетлерини кулланды. Айны заманда ишгал этилген Кырымнын шымалинден С-400 ве С-300 комплекслеринден Сиир фюзелерини фырлаттылар. Бу ракетлер Украина аба савунма системалары үчүн эң зор тушуруле билгенлер сырасындадыр. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачите, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Muvaffaqiyetli netijelerini Ukraina hava savunmacıları şahitlerinin yok etilivi ile gösterdi. Olarni Rus işgalci kuvvetleri Ukraina hava savunma sistemlerinin zayıf noktalarını tapmak için kullanı. Bunun beraber 24 H-101, H-555 ve 55 roketten 18'i havada yok edildi. Yüksek sesli balistik ve aerobalistik roketlerini yok edip olamadılar. Rus hapishanelerinde semiddeşlerinin yalnız bırakmamalı. Buna Ankara'da Bilken Üniversiteti'nin halkara münasebetler boyunca bölümünün profesörü Hakan Kırımlı çağırdı. O Türkiye'de Kırım Tatarlar diasporasının temsilcisi olarak Kırım'da kanunsuzca tutulgan Kırım Tatar siyasi mabuslerge mektuplar yazmağa çağırdı. Akkorçalayıcılarının bildirgenine göre şimdi Kırım'dan 150 siyasi mabuz var. Onlardan çoğuları Kırım Tatarlardır. İşte bu insanlara lütfen... Серед політв'язнів є ті, хто має хвороби серця, але росіянам на це начхати. 2 політв'язнів уже загинули в їхніх тюрмах. Цим людям треба писати листи. Можна не згадувати імена, але важливо кожне слово підтримки. Пишіть анонімно чи від імені діаспори. Ця людина зрозуміє, що кримський татарин чи турок – неважливо. Написав мені. Я не самотній у цій чорній дірі. Таким чином ми нагадаємо нашим людям у тюрмах, що вони не самотні у боротьбі. Будь ласка, якщо ми не можемо зараз воювати, витягнути їх звідти. Давайте допоможемо хоч якось. Rus hapishanelerinde kanunsuzca tutulgan Ukrainli ve Kırım Tatarlarını istegen herkes destekley bile. Bunun için Rus hapishane mektup sisteminin elektron formasını kullanmak mümkün. Onu ekranlarınızda görgen QR kod vasıtasıyla tapabilirsiniz. Mühim bir şey kaydetmeli ki mektuplar sadece Rusça yazılmalı. Çünkü hapishane senzurasından geçmeli.